Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que estén súper pero súper bien. Hoy vamos a presentar el slime. Miren, así es como es. ¿Ven? Este es goma eva moldeable, que funciona casi igual. Bueno, ahora vamos a abrirlo. Miren. Lo haremos cuando lo hayamos sacado todo. Miren. ¡Ah! Lo pueden conseguir fácilmente A un euro o 1000 pesos chilenos. Y miren. No se cae. ¿Ven? Y miren, sí, obvio que si están así, obvio que no se va a caer como la... Vamos a mostrarle, el sonido para que lo escuchen. Bueno, ese es el sonido. Y miren del color que es. ¿De qué color es? Es blue. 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 O sea, como un celestito, pero pero es blue. Solamente que es como un azul con... Aquí van a aparecer muchos slime. Ya chicos, esto la vamos a guardar porque ya se va a secar. Bueno, y la vamos a guardar en el sobrecito. Ay. Si quieren, denle dedito arriba. Le vamos a mandar un saludo en los comentarios. Dejen su nombre. Dejen su nombre y perdón porque no había subido videos, pero ahora vamos a hacer otro después y le va a encantar ese peinado. Va a ser como dos trencitas aquí y un cole y un moño. Pero yo no digo más. Bye.